Hi bantukin pulpit cung dir in thawngṭha chim lo caan hi a sau tuk cang i tu hi ka thin a tor pah, ka lung zong a tor pah, a ngaih zong kaa ngaih tuk fawn. Nan ka duhmi hi a tam tuk i ka duh ning tuk in ka kheng lai lo ti hi ka ruah i ka lungre cu a thei ngai. Ka hin senior pastor pa nan tlangtar kha zei dah si cu tiah ka hal i tui kan tlangtar Mah le vailam i put in hmai ah tiah a ti. Tlangtar ka theih hrim hin ka lau cang. Ka lungre thei ngaingai. Bible cacang nan tialmi tete ka vun zoh chih tikah mah le vailamtah i put in Jesuh a hnu lei ah zulh tiah a ti i mah le vailamtah i put in Jesuh a hmai ah an chawk kan sual hnga ma ti khi ka phang ngai te i a chim zia ka thiam lo si zong le ruat thiam te u law. Bible Cathiang nan tlangtar hikai kan tlangtar pi Luka thawngṭha ngan pakua hme 23 le Hebrew ngan paruk a hme pathum hi ka rinh. A bawmtu dingah relchap ka duhmi Deuteronomy a ngan 22. Deuteronomy a ngan 22. A hme 22. Sorry, Deuteronomy ngan 21, hme 22. Deuteronomy ngan 21, hme 22. Cun mi pakhat khat nih thihnak tlak sualnak a tuah i nan thah i thingkung cungah nan thlai ahcun, a ruak cu thingkung cungah cun zan khuadei in a um lai lo. Sihmanhsehlaw cu ni lila ah cun nan phum lai. Zeitintiah thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si. Zeitintiah thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si. Kolos a ngan pahnih. Kolos a ngan pahnih. A hme pahlei. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i an khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo dingin a hlonh. Vailamtahnak cung i an khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo ding in a hlonh. Kan relmi hi Pathian bia si. Pathian nih a kan ṭhawntertu dingah thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin ni ah kai kan tlangtar hi i ruahṭi dingah kaa thimmi, kaa timhmi cu a si ve ko. Vailamtah tiah kannih Hakha nih kan ti i vailamtah ti cu a sullam zei dah si hnga ti khi ka ruat ngaite. Kai na thei deuhmi le khua ruat deuhmi Lai holh thiammi Deborah pa te hna pawl nih hin chim hna seh cu ka duh ngai nain kei cu ka thei kho lo. Mirang an rak kai lio i vai pawl khi India lei pawl i engineer pawl nih an i putmi lamtahnak i an hmanmi engineer kutleih vailamtah pungsan khi an timi a si hnga maw ti hi ka ruat ngai. Vailamtah timi cu a min khi maw a si ko hnga asiloah a hram a um hnga maw ti hi cu ka thei lo i engineer pawl i lambawi pawl i vailam lam an tahnak i an hmanmi thing aa cakalhmi khi a hram a si hnga maw ti hi ka ruat i Falam nih thing lam tah an ti i cucu a hmaan ngai tiah ka hei ruah i thing aa kalhmi khi a si hnga maw a hram cu ka thei lo i sihmanhsehlaw kan thinlung ah kan vun theih ko caah cross Cross timi thing aa kalhmi cu cung i thlaimi cu Deuteronomy ngan 21 a me 22 le 23 ah kan rak rel cang i cucu vailamtahnak cung i thlaimi hna cu sualnak thi awk tlak tiang a tuahmi minung hna chiatserhnak a si tiah fiang tein a ṭial. Chiatserhmi bak a si. Thihnak tlak tiang i a tuahmi minung hna i dantatnak chiatserhnak a si i cu minung hna i thahnak hmun a si tiah kan fiang tein aa ṭial. Cucaah vailamtah timi cu Baibal cahlun ning in kan zoh a si ahcun Deuteronomy ngan 21 me 22 23 ah chiatserhnak a si. Sualnak a tuah i thi awk tlak tiang i sualnak a tuahmi hna nih an in nga dingmi le an tuar nga dingmi chiatserhnak he aa pehtlaimi a si i cu hmanh ahcun vawlei vawlei Pathian sermi vawlei zong nih tawng hlah sehlaw thing cung ah khin thlai sisehlaw cu thing cung i thlaimi minung hna an sual ruang i chiatserhmi hna nih an in dingmi a si. Nihin in a vailamtah zei a si? Nihin ka vailamtah zei a si? Chiatserhnak he aa pehtlaimi Vailamtah na put cuahmah rih a si ahcun na pawng i a ummi hna an thil rih lai ning hi na chungkhar hna an thil rih lai ning hi chiatsernak he aa pehtlaimi vailamtah hi na put rihmi vailamtah a si ahcun na innchungkhar an thil rit tuk lai na Khrihfabu an thil rit tuk lai i na miphun hna an thil a rih tuk lai ning hi ruat hmanh. Chiatserhnak he aa pehtlaimi a si. Sihmanhsehlaw Kolos a ngan pahnih ah kan rel cang bantuk in cu vailamtahnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hman i Jesuh Khrih nih a put i Jesuh Khrih nih a kalpi i Calvary tlang cungah a phun i Cu vailamtahnak cungah Jesuh Khrih a thih cang hnu cun kan sualnak le kan palhnak vialte le kan sual ruang i kan in hnga dingmi upadi vialte hna he khan kanmah dawntu si ti lo ding in a hlonh a ti. Kanmah holh in cun a sephat kan ti. Tinong holh ṭha deuh rua ti hak holh nakin a hlonh. Cucu Bawipa Jesuh Khrih a putmi vailamtah a si. Nihin ah kan nih kan putmi vailamtah hi Baibal cahlun vailamtah maw si, Baibal cathar vailamtah dah si ti kha kanmah cio nih kan ruah ding ah vun ruah tak ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak a put lio ah Jerusalem in a thawhpi i Calvary tlang lei ah hla kan sak tawnmi zaangfahnak lampi cholei a kai. Cu choleipi cun a kaipi cuahmah lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak tung a put cuahmah lio ah Sairin khuami Simon a ra i hi pa hi an dam lo ruangah Jerusalem ah si cawk le an dam lo ruang i damnak i thlopnak dingah thil cawk thil zalh a kalmi si tiah a tuanbia cun an ṭial. Hi pa hi Jerusalem lei ah cun a ra i cuka hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih he an i ton tikah Matthai, Mark, Luke zan thawngṭha nih cun a chim dih. Hi lakah hin Mark thawngṭha ṭialtu pa nih a ṭialmi cu a dang nih cun Simon cu an tlaih i vailamtahnak tung cu an hnek i hramhram in an putter ti. Sihmanhsehlaw Mark thawngṭha ṭialtu pa nih a ṭial ning ah cun Makka thawngṭha ngan 15 Jesuh Khrih vailamtahnak tung kha Jesuh hnu lei te ah an putter i cuticun Jesuh hnu lei te ah an kalter. Jesuh vailamtahnak tung a chan. Nihin ah kannih kan nunnak ah Jesuh vailamtah tung hi kan chan tikah khoika dah kan kal? Jesuh hnu lei te ah cu vailamtah tung te cu an zonhter i a hnu lei te ah an kalter i Kalvari tlang lei ah an panhter. Cu Jesuh Khrih hnu lei i Jesuh vailamtah tung a put i Jesuh hnu a zul thluahmah mi pa Siren khuami Simon hi Maka thawngṭha ngan lei nga nih cun Jesuh hnu lei te ah a zonh i cutin Kalvari tlang lei ah a kal cuahmah ti. Rom a ngan 16 ah kan zoh a si ahcun Paul hi Rom khua a kal lio ah a zohkhenhtu tampi an um i Rom a ngan 16 khan va zoh u law Rom a ngan 16 i nan Jesuh Khrih a zultu thawngṭha an chim lio i a zohkhenhtu minung tampi an um. Maka thawngṭha nih Simon, Siren khuami Simon cu a fale pahnih an um i cun pahnih lakah pakhat cu Rufus a si tiah a ti. Cucu Paul i Aw Alexander le Rufus an si tiah Mark caṭialtu pa nih cun a ti. Marka 15 chungah Roma 16 ah kan zoh a si ahcun Paul a rak zohkhenhtu le Paul a rak kilvengtu bik kha hi Simon a fapa Rufus le Simon a nupi Rufus a nu hi an si a ti. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah tung zonh taktak le vailamtah tung a pu taktak mi le Jesuh Khrih vailamtah tung put in hnulei a zul taktak mi hna nih cun an innchungkhar caah thadamnak le hnangamnak le daihnak le lawmhnak chuahpitu an si. Zeicahtiah cun Deuteronomy a ngan pahlei 21 ah cun cu vailamtah tung cu chiatsernak a si nain kan Bawipa Jesuh Khrih nih a putmi vailamtah tung cu Kalvari tlang cung i an phun tikah cu vailamtahnak cung i an thlai tikah mi vialte ngaihthiamnak vailamtah tung ah a cang. Chiatsernak vailamtah tung Baibal cahlun ah ummi cu Baibal cathar kan Bawipa Jesuh Khrih nih a putmi vailamtah tung cu ngaihthiamnak vailamtah tung ka pa an sualnak ngaithiam hna tiah Thawngṭha Luk a ngan 23 a hme 42 ah a um. Baibal cahlun i vailamtah tung cu chiatsernak a si. Chiatsernak vailamtah tung cu nihin ah kan thinlung le kan nunnak ah cu vailamtah tung na porh rih a si ahcun na tonmi thil pakhat a chuah tikah hin na zai ko lai. Zai hi chiatserh dawk a si cu. Phun te hna hi chiatserh dawk a si cu. Na thin a tawi ko lai. Na thin a tawi le cangka in na sik ko hna lai, na zai ko lai, na phun ko lai, na tlok ko lai, na ciar ko lai, na sik ko hna lai. Cucaah Baibal cahlun nih vailamtah tung cu chiatserhnak vailamtah tung a si tiah Deuteronomy a ngan 21 kul a hme 22 a fiang te a ṭial i Kan putmi vailamtah tung hi chiatsernak vailamtah tung a si rih ahcun kan innchungkhar ah thil pakhat kan ton tik paoh ah ngaihchiatnak kan ton tikah sungzatlaknak kan ton tikah siloah thil pakhat khat a ṭha lomi kan ton le cang kan kan i mawhchiat lai, kan i si lai, kan i ca lai, a donghnak bia zong kan i vel ko lai. Cucaah nihin ni kan vailamtah tung hi Baibal cahlun vailamtah tung a si ahcun kan innchungkhar i kan pawng i a ummi hna an thil a va rih lai ning khi va ruat hmanh u. Thil pakhat kan ton tikah e ka pa nih a ka sik lai maw, ka nu nih a ka sik lai maw, kan fale nih a kan mawhchiat lai maw, asiloah kan Khrihfabu pi nih a kan mawhchiat lai maw, kan pastor te nih kan mawhchiat lai maw, thil a rit tuk. Thi vawlei caan tawite lawng kan nung lai i hi tawite lawng kan nun chung i kan kiangkap ummi hna chiatsernak vailam i put in hmai ah kan kal sual a si ahcun na nupi a thilrit tuk lai kha. Hi caan tawite lawng kan nun chungah hin i si siang ding kan si lo hi mu. Jesuh vailam tung, Jesuh nih a putmi vailam tung. Sairin khuami Simon nih a chan. Calvary tlang tiang a chan i Sairin khuami Simon a fale, a nupi le Pathian rian ṭuantu hna, a bawmtu le a zohkhenhtu, an chungkhar ah daihnak le hnangamnak a phortu, ngaihthiamnak vailamtah kan tonmi thil paohpaoh ah kan tonmi thil paohpaoh ah ngaihthiamnak vailamtah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih putmi vailamtah cu nihin ah kan putmi vailamtah hi kuatkhatnak Korin a ngan pakhat a hme 18. Hi vailamtahnak timi cu Jesuh Khrih vailamtah a pu taktak lomi hna ca hruhnak lung a si ti. Hruhnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a thei Khrih vailamtah a pu taktakmi ca cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Pathian ṭhawnnak hmual a si. Kan putmi vailamtah zei vailamtah dah kan put ti hi kanmah cio nih kan theih lai. Kan hla cauk kan sak tawnmi 138 Hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dir. Temh ning zah hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tlaihchan. Vailamtahnak cu ka tlaihchan. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Sui luchin ah ka thlen te lai tiah ti. Sui luchin ah ka thlen te lai. Chiatsernak vailamtah cu ngaihthiamnak vailamtah na thleng cang maw nihin ah? Chiatsernak vailamtah Judah miphun nih chiatsernak caan rak hmanmi vailamtah cu Jesuh Khrih ngaihthiamnak vailamtah na thlen cang maw? Sui le chin sungah ka thlen te lai. Sui le chin cu sui in an tuahmi luchin taktak khi a si lai tiah ka zum lo. Ngaihthiamnak si. Sui luchin nak cun ngaihthiamnak ka duh deuh. Sui le chin ah na thleng cang maw? Chiatsernak vailamtah kha ngaihthiamnak vailamtah na thleng cang maw? Na thlen rih lo a si ahcun rianṭuantu pastor hna zong na Khrihfabu a thil rih lai ning hi nan tonmi thil tete ah Khrihfabu hi zat liang luang a hruaitu hna pastor minung tampi hna nih zeitindah kan hmuh, zeitindah kan ti, zeitindah kan ruah ti karlak kan i tel lio ah Jesuh vailamtah ngaihthiamnak vailamtah na put rih lo ahcun na Khrihfabu an thil rit tuk lai. Dawtmi u le nau, na innchungkhar an thil rit maw? An thil rit maw? Siloah Jesuh vailamtah he ngaihthiamnak vailamtah he sui luchin he chungkhar kan um maw? Kan vailamtah hi Simon, Siren khuami Simon nih a putmi vailamtah A nupi le fale zeitluk in dah an i nuamh i rianṭuantu hna zeitluk in dah an zohkhenh hna. An i nuam tuk cu. Vailamtahnak cungah nihin hi atu hi minung phu hnih kan um i phu hnih nan hnih an um kho men ko. Dalan eh kan ti, phun phun kan ti i kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak cung an thah lio ah khan hei tuak hmanh. Nihin ni na nunnak hei tuak hmanh. Atu i uknak a latu mit ong hai te ko seh. Min pi in mah khi khi nihin ah harnak ton cuahmah lio ah khin mihi cu bawi a si ko tiah na ti kho tak hnga maw? Tuan na ti kho tak hnga maw? Atu ah kanmah lei kap i a ummi kan tamadah cu si lo ah Aung San Suu Kyi khat lei kap nih mi cu bawi bak a si ko tiah an ti kho hnga maw hei ruat hmanh. Hi lak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih vailam an tah lio ah thi le hnai he a um lio ah fei in an chunh linglucin an cinh a kut a ke thir an khenh i thi le hnai le thlan he sersetnak vailamtahnak cung i an thlai lio bak hin dakaw a thattu pa nih a hnak fei a sawhtu pa nih Zeitindah a ti kha? Fei in a sawhtu pa nih hi pa cu Pathian fapa a si ko tiah a ti kho cu. Nihin ah Jesuh cu khamhtu a si, a thisen in a ka tlan i a nunnak in a ka khamh i ka sining vialte hi amah nih ṭuanvo a ka lakpiak dih cang ti Baibal ah kan zumh, Baibal ah kan hmuh mi vialte nih a kan chimh, kan nunnak kan theih dih ko hmanh in dakaw Jesuh vailamtah cu kan put khawh rih lo cu. Kha lio i an kalpi cuahmah lio i vailamtahnak a chang khotu pa kha zeitluk in deh a zumhnak a va ngan le thi le hnai he aa thlai cuahmah lio bak i Rom ralbawipa Jesuh kong zong a thei bal lomi pa Pathian fapa a si ko tiah a chim khawh kha. Khuaruahhar taktak si. Kannih kan chim kho hnga maw? Kan chim kho tak hnga maw? Nihin hmanh ah pei kan chim khawh lo cu. Hi tluk i Pathian Jesuh Khrih vailamtahnak i a thihnak le a kan khamnak le a kan tlanhnak kan theih i ti cia in a kan ciah ko bu hmanh hin dakaw cu vailamtahnak cu Khrih vailamtahnak cu kan put khawh lo cu. Nihin ah kan sawm hna. Hi Khrih in na nunnak dihlak in i tlaih ko hmanh, i tlaih ko hmanh a nuam tuk. A nuam tuk ngaithiamnak vailamtah cu a nuam tuk. Cucu nihin ah Jesuh Khrih hi Bawi a si. Pathian fa a si. Thi he hnai he an thlai lio hmanh ah a thei bal lomi nih a ti khawh cu. Orhlei an thlaimi pa nih Jesuh kei cu misual ka si. Ka philh te hlah mu a ti khawh cu. Kha lio i mah bia chim khawh kha zeitluk in dah an zumh. Zeitluk in dah an zumh. An thah cuahmah lio ah, hling luchin an chinh cuahmah lio ah, zeihmanh cawlcang kho lo bak i a um lio bak ah ka philh te hlah mu tiah a ti khawh cu. Cucu nihin ah kannih kan vailamtah kan putmi hi zei vailamtah dah a si? Cu he cun Jesuh a hnulei te zul ko sih. Ziah tiah cun Jesuh kan chawh kan sual lengmang cu. Jesuh hmai ah kan chawh kan sual lengmang cu. Mah ca cun ko kan tonmi thil paohpaoh khi kan ngang kho tawn lo i thil pakhat zatlak kan ton tikah kan ngang kho sual tawn lo i kan i mawhchiat tawn cu, kan i sik tawn cu. Pathian biathiang chungah Jesuh Pathian nih na tonmi thil paohpaoh Salm 38. Pathian nih zeidah a tuah lai, zeitindah a chim lai ti kha hngak ko, hngak, hngak ko. Kan hngah kho tawn lo. Zeicahtiah cun Jesuh a hnu zul loin Jesuh chawh kan kan hmang. Cu ruangah cun kan hngak kho tawn lo i kan i mawhchiat tawn i a donghnak kan i ngaichih ṭhan tawn kha. Hakha rawh lio ah zeitluk in dah pastor, Pathian rianṭuantu, evangelist Hakha kan i mawhchiat ning kha an sual tuk hen cu, an palh tuk hen cu, cu pei an tuah cu, cu pei num cu, Pathian pei an theih lo cu, an thinlung ah an zumhnak pei um lo cu kan i mawhchiat lengmang i ni dah aa mawhchiat tu i Pathian nih Hakha thar pi a kan pek. Hakha pi vun cawi san te aw Pathian nih harnak kan vun ton tikah thil ṭha pei pek a kan duh ko hi ti kan vun theih cu. Cucaah Jesuh hnulei te na zulh a si ahcun Jesuh Khrih kha zeitluk in dah an hrem ka khat tal zai maw? Jesuh Khrih kha voi zeizat dah an tuk? Voi zeizat dah vailamtah tung kha a tlukpi? Hling luchin an chinh, thiar an khenh, a hnak fei ah an vun sawh. Ka khat tal a hram maw? A thattu le a tutu hna kha ka khat tal a mawhchiat hna maw? Chiat a serh hna maw? Vailamtahnak cung ka pa ngaithiam hna a ti ko cu. Cucu Pathian nih sunparnak in cawi a duh ca si. Cu dih in Pathian nih sunparnak in a cawi i bawi vialte lakah siangpahrang vialte lakah siangpahrang ngan bik ah a cawi i mi vialte nih Pathian Jesuh Khrih cu bawi a si tiah an thangṭhat cu. Cucaah harnak kan ton tikah innchungkhar i piahtana kan ton tikah pakhat khat kan kan hmuh tikah Pathian nih zeidah thil ṭha pek a kan duh ti kan ruah lo a si ahcun kan i mawhchiat colh i chiatserhnak tangah kan kal lengmang cu. Cucaah nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak taktak cu ngaihthiamnak a si. Ngaihthiamnak vailamtah kan pu maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem in Galilee lei ah a kal i Saikhar khua an phak tikah minu he an i tong. Minu din awk ti ka pe ti. Minu nih zia din awk ti cu na ka hal. Nang Judah mi kei Samaria mi hrai zong i hrawm phun si ṭung lo ti. Din awk ti an haltu ahodah a si ti hi rak ka thei le cu mu. Ti hi na ka pek ko hnga ti. Nangmah cu dinnak din awk ti than dingah hrai zong na ngaih ṭung lo. Zeitindah ti cu na ka pek khawh lai? A vun mawhchiat thluahmah. Nangmah cu ti pek ding ah hrai zong na ngei lo. Zeitindah ti cu na ka pek khawh lai ti. Jesuh Khrih nih din awk ti aan haltu hi ahodah a si ti kha thei taktak law cu mu ti hi na ka pek ko hnga ti. Minu nih a zeih chih. Nangmah cu hodah na si hi cu kan pu Jakob nih a cawhmi a fale nih hman awk ca i a kan pekmi an saṭil le an fale an nau an dihlak din awk a kan pekmi ti pei si cu nangmah cu ho hen na si a vun ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih din awk ti an hal ka chung i a chuakmi cu zeiti hmanh ah keimah pekmi ti cu na ti hal ṭhan ti lai lo. Hi ti a dingmi cu an ti hal ṭhan lai. Keimah pekmi ti a ding ahohmanh an ti hal ti lai lo ti. Cu tu ti cu rak ka pe tuah. Hika zong rat ti loin ding ning law ti than hau ti loin hika zong rat ti loin ka um hnga a nuam tuk hnga tiah capo serset ngai khin ti dawh a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih nunnak cerhti taktak cu keimah hi ka si cu a vun ti tikah cun minu aa lawm tuk i an khuami vialte zong a va chim ti si kha. Jesuh Khrih nih ti a kan hal. Jesuh Khrih nih vawlei kan ngeihmi tete a kan hal. Pathian nih kan ngeihmi tete a kan hal tikah. Samaria minu kha vawlei i ti sawsawh a hal nain zungzal nunnak ti pek a duh ca dawk a sit cu. Jesuh Khrih nih Pathian nih vawlei cung i kan tonmi thil vial kan ngeihmi vialte a kan halmi um a si ahcun kan pekmi um a si ahcun asiloah kan chung kan zatlakmi um a si ahcun midang ca ṭhatnak tuah ding i a kan hal a si ahcun thil ṭha pek a kan duh caah a si. Sihmanhsehlaw cu thil ṭha pek a kan duh ti kan theih lo a si ahcun chiatsernak tangah kan um rih lai i i mawhchiatnak i siknak tangah kan um rih ko lai. Pathian nih pek a kan duhmi hi thil ṭha a si. Rom a ngan pariat hme 28. A zumtu hna caah cun thil ṭha a pek zungzal ko hna tiah a ti. Cucaah ni ah kan vailamtah cu kan vailamtah cu chiatserhnak vailamtah si loin ngaihthiamnak vailamtah kan put a si ahcun kanmah zong kan khin a zaang lai. Cucu a phanh hlan ah thil ṭhalo kan ton sual, kan chim sual, kan rel sual a si ahcun Jesuh vailamtah ngaihthiamnak vailamtah ka pu rih lo ti kha i theih law cucu kan dirhmun a si ahcun zeitluk in dah kan kiangkap ummi an thil a rih ti kha theihpiak thiam dingah ka duh. Voikhat ah chim bal cang rua tiah ka ti. Innchungkhar pakhat ah motor nganpi an cawk. Aa daw tuk i mongh hmanh hi an siang sasai lo an ti. A fale monghter cu chim lo amah hmanh nih hin mongh a siang setsai lo i nifatin te a moih zungzal an ti ṭawl zungzal tipi cun chiah ko. Voikhat cu zung a ṭin lio ah a fapa te nih motor cung te khan ca ṭial a ṭial cuahmah kha hmuh a thinhung tuk i a va kal hnawh i a bengh ziah ma motor cu ma na rin dih a chim hlan bak ah thingtan i a tuk i a kutdong a tan a ṭap a ai khek a nu le u le nih sizung ah an kalpi sizung an kalpi i an ṭhit piak an tom dih an tom dih pa cu a ngaihchia tuk ve ṭhan i a ṭi ni inn ah a ṭi ni motor te cu a va zoh sawt pen hnawh khawh a simi sawt pen te khin a ṭialmi cu a rinmi cu ka pa kan dawt tuk tiah a ṭial. A pa nih a rel i a ṭap. A ngaihchia tuk. Aw, ngaihthiamnak thinlung ka va ngei lo mu. Ngaihthiamnak thinlung ka ngei lo mu. Ka fa nih kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk tiah a ṭial komi. Ka thinhun ruangah hi motor ruangah a kut tan lakin ka tuk a ti. Aa ngaichih tuk. A ran khawh chungin sizung ah va kal i a fa cu a ṭang ah aa kuh i a fa nih timi cu ka pa ka kut hi a ṭha ṭhan ti lai maw tiah a ti. A pa cu ngaihchia tuk i a ṭap chin, aa kuh chih. Sihmanhsehlaw santlai ti lo, santlai ti lo. Ni na kan putmi vailamtah hi chiatserhnak vailamtah a pu rihmi chungkhar kan si sual ahcun kan thilrit ko lai. Jesuh nih vailamtahnak cungah ngaihthiamnak vailamtah ah a thlen cang. Ngaihthiamnak vailamtah ah a thlen cang. Kan vailamtah hi Jesuh nih a putmi vailamtah ngaihthiamnak vailamtah a si ahcun vawleicung kan nun cu nun man cucu si ko. Cu chiatsernak vailamtah cu cu hling luchin vailamtah cu ngaihthiamnak vailamtah sui luchin vailamtah ah thlen kan sawm hna. Kan nun a tawi tuk cang lai. Kan nun a tawi tuk cang lai. Kei hawi hna cu 64 chung ka lut cang. Kum nga ka nung lai maw? Kum nga te lawng hi tawi tuk chungah hi tluk a tawi tungmi chungah hin i mawhchiat le i sik i velhnak vailamtah tangah umter ding cu ka siang bak hna lo. Siang bak hna lo. Cucaah dawtmi u le nau vialte hna, caan tawi te lawng kan nun chungah hin ngaihthiamnak vailamtah he Jesuh hnulei te zulh kan sawm hna. Zapi kan bawmtu dingah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Alawm.